Nunca creí que el amor pudiera renacer de las cenizas de una traición. Pero esa noche en San Sebastián, cuando Santiago me abrió la puerta de su piso en la parte vieja, supe que estaba a punto de quemarme vivo otra vez. Lo que empezó como una invitación inocente, ven, Pablo, solo para hablar de los viejos tiempos, terminó con mi cuerpo desnudo sobre su cama. Y susurrándole al oído verdades que nos habían estado asfixiando durante años. Y no me arrepentí. Ni siquiera cuando el sol salió y el peso de nuestra historia me aplastó contra el colchón. Recordándome que en esta ciudad de olas furiosas y secretos enterrados, el deseo gay no es un capricho, sino una guerra que se libra en silencio. Me llamo Pablo. Tengo 32 años. Y vivo en San Sebastián desde que era un crío flaco huyendo de las miradas torcidas de mi pueblo en el interior, de Navarra. Aquí, entre el ruido de las pinchos bars y el salitre que se pega a la piel como un amante posesivo, he construido una vida que parece normal. Trabajo como diseñador gráfico en una agencia pequeña cerca del bulevar. Corro por la Concha al amanecer para espantar los demonios. Y finjo que mi sonrisa es genuina cuando mis padres llaman desde Pamplona preguntando por esa novia que nunca traes a casa. Pero la verdad es que soy gay. Y lo he sido desde que recuerdo. Aunque tardé 25 años en admitirlo incluso ante el espejo empañado de mi baño. Santiago fue mi primer todo. Nos conocimos en la universidad en Bilbao. Dos chicos perdidos en la marea de fiestas y exámenes. Compartiendo cigarrillos en los bancos del casco viejo y besos robados en los callejones oscuros. Él, con su pelo negro revuelto y esa risa que sonaba a tormenta lejana, era el sol de mi mundo gris. Yo, con mis gafas de montura gruesa y mi timidez que me hacía tartamudear en las clases de literatura, era su sombra leal. Éramos inseparables. Hasta que no lo fuimos. Después de graduarnos, volvimos a San Sebastián, él a un trabajo en un banco en el centro. Yo a mi agencia. Y por un tiempo, fuimos la pareja perfecta en una ciudad que finge ser tolerante pero te mide con ojos de vidrio. Vivíamos en un ático diminuto en Gros, con vistas al Zurriola, donde las olas rompían como aplausos para nuestras noches de sexo salvaje y mañanas de café quemado. Pero el amor, en un lugar como este, no sobrevive solo a base de pasión. Mi familia era el veneno lento, mi padre, un chapeldún curtido en la fábrica de Chacoli, que hablaba de hombres de verdad con el puño cerrado alrededor de su vaso de vino, mi madre, devota de la Virgen de la Antigua, que rezaba por mi alma perdida sin saber exactamente por qué. Santiago lo sabía todo. Él, hijo de un profesor de historia y una pintora bohemia, había salido del armario a los 17 con una naturalidad que me envidiaba. Diles, Pablo. Diles y acabemos con esto. Me repetía mientras yo me acurrucaba contra su pecho, oliendo a su colonia cítrica y a miedo. Pero no lo hice. En cambio, dejé que el secreto se hinchara como una ola, erosionando lo nuestro poco a poco. La primera grieta fue en la boda de mi hermana. 2 años atrás. Estábamos en Pamplona, fingiendo ser solo amigos ante la familia. Santiago, con su traje impecable, bailaba con mis primas mientras yo bebía sidra en exceso para no explotar. Esa noche, en el hotel, me gritó por primera vez, ¿cuánto más vas a mentirme a mí mismo? ¿Pablo? ¿O es que te da vergüenza tocarme delante de ellos? Sus palabras fueron como un navajazo. Pero en vez de sangrar, me cerré. Al día siguiente, le pedí espacio. Solo un tiempo, dije.
Pero ambos sabíamos que era el fin. Se mudó de nuestro ático. Y yo me quedé solo con las sábanas que aún olían a él y el eco de mis mentiras. Desde entonces, hemos sido fantasmas en la misma ciudad. San Sebastián es pequeña. Traicionera, lo veo en el mercado de la Brecha comprando changurro. O en el Cursal durante las noches de cine. Su silueta recortada contra las luces del festival. Yo evito sus ojos. ¿En los míos? Pero el destino, o el diablo, tiene un sentido del humor cruel. Hace 3 semanas. Recibí su mensaje, Pablo. ¿Puedes pasar por mi piso? Hay algo de ti que dejaste olvidado. No es urgente. Pero. Ven cuando quieras. Adjuntaba la dirección nueva. Un bajo en la parte vieja. Cerca de la iglesia de Santa María. Pensé en borrarlo. En bloquearlo como había hecho con mis propios sentimientos. Pero el olvido duele más que el recuerdo. Y una parte de mí, esa parte traidora que aún late por él, me empujó a ir. Llegué esa noche de viernes. Con la lluvia fina de diciembre azotando las calles empedradas como lágrimas contenidas. San Sebastián en invierno es un cuadro de Sorolla al revés, luces tenues en los bares. El mar negro rugiendo a lo lejos. Y un frío que se cuela bajo la piel como arrepentimiento. Llamé al timbre con el dedo tembloroso. Y cuando abrió la puerta. Allí estaba, más delgado. Con ojeras que contaban historias que no quería oír. Pero con esa misma sonrisa torcida que me había enamorado. Pasa. Pablo. Hace frío ahí fuera. El piso era un caos ordenado, libros de historia apilados en el suelo. Un lienzo a medio pintar en el salón, herencia de su madre. Supongo. Y el olor a guiso de bacalao flotando desde la cocina. Me tendió una copa de chacoli. Fría y burbujeante. Y nos sentamos en el sofá raído. Con la tele murmurando un partido del Real Sociedad de fondo. No es nada importante lo que olvidaste. Admitió al fin. Revolviendo el hielo en su vaso. Solo una excusa para verte. He estado pensando en nosotros. Pablo. En lo que jodimos. Sus palabras me golpearon como una ola inesperada. Quería odiarlo por abrir la herida. Pero en cambio, sentí el tirón familiar, ese vacío en el estómago que solo él llenaba. Hablamos de tonterías al principio, el nuevo bar de pinchos en el puerto. El festival de jazz que nos perdimos. Pero el alcohol aflojó las lenguas. Y pronto estábamos en terreno pantanoso. Te echo de menos. Murmuró. Y su mano rozó la mía. Un toque eléctrico que me erizó la piel. No como amigo. Como antes. No sé quién se movió primero. Tal vez yo. Harto de fingir, tal vez él. Desesperado por recuperar lo perdido. Nuestros labios se encontraron en un beso torpe. Salado de lágrimas no derramadas. Y de repente estábamos en su habitación. Tirando ropa al suelo como si pudiéramos desvestirnos del pasado. Su cuerpo era el mismo mapa que conocía de memoria, las pecas en los hombros. La curva de su cadera. El gemido bajo que escapaba cuando lo tocaba justo ahí. Pero algo había cambiado, había urgencia. Rabia. Como si estuviéramos follando para exorcizar demonios. Después. Tumbados en la oscuridad. Con el jadeo aún resonando en el aire. Me giré hacia él. Santiago. ¿Por qué ahora? ¿Por qué después de todo este tiempo? Él se incorporó sobre un codo.
Su silueta recortada contra la ventana donde la lluvia tamborileaba como un corazón acelerado. Porque estoy cansado de verte sufrir solo, Pablo. Porque sé que tu familia te está matando por dentro. Y yo. Yo también te fallé al no pelear más fuerte. Sus palabras me helaron. Sabía que tenía razón. Pero oírlo en voz alta era como arrancarme una costra. Le conté entonces. Por primera vez en detalle. Las llamadas de mi madre, Pablo. Hijo. ¿Cuándo nos vas a dar nietos? Tu padre se preocupa. Las miradas de mi primo en las reuniones familiares. Como si oliera la verdad en mí. Y Santiago escuchó. Sin interrumpir. Solo acariciando mi brazo con una ternura que dolía más que cualquier puñetazo. Aquella noche no dormimos. Hablamos hasta el alba. Desenterrando cadáveres, mi miedo al rechazo. Su frustración por ser el fuerte siempre. Las noches en que yo me escabullía de la cama para no enfrentar la realidad. Al amanecer. Con el sol filtrándose perezoso por las persianas. Me vestí en silencio. No te vayas así, suplicó él. Pero yo ya sentía el pánico subir. Necesito tiempo, Santiago, para procesar esto. Salí a la calle, donde el mercado bullía de vida, y caminé hacia la playa, dejando que el viento me azotara la cara. No me arrepentía del sexo, ni de las confesiones. Pero el miedo. Ese viejo compañero. Ya me susurraba al oído, ¿y si esto solo empeora todo? Los días siguientes fueron un torbellino de contradicciones. Por las mañanas. En la oficina. Diseñaba logos para marcas de vino que nunca bebería. Sonriendo a mis compañeros mientras mi mente vagaba de vuelta a esa cama deshecha. Por las tardes. Corría por la concha hasta que los pulmones ardían. Intentando quemar la confusión que me carcomía. Y por las noches. Solo en mi piso en Egia, un cuchitril con vistas a un patio interior y paredes que goteaban humedad. Releía los mensajes de Santiago, llámame cuando estés listo. No te presiono. Pero no lo hacía. El silencio era mi escudo. Frágil pero familiar. San Sebastián en diciembre es una amante caprichosa. Un día te envuelve en niebla espesa que borra los contornos del mundo. Al siguiente te deslumbra con un sol que hace brillar las hojas húmedas de los plátanos en el bulevar. Yo navegaba entre extremos similares. Recordaba la calidez de su piel contra la mía. El modo en que su aliento se entrecortaba cuando lo penetraba. Y sentía una euforia culpable que me hacía caminar más erguido. Pero luego venía el bajón, las imágenes de mi padre. Con su bigote canoso y sus manos callosas. Imaginando cómo me miraría si supiera. Eres maricón. ¿Hijo? ¿Eso es lo que nos has ocultado? El pensamiento me revolvía el estómago. Y acababa vomitando en el baño. El sabor ácido mezclándose con lágrimas calientes. Santiago y yo habíamos sido un secreto bien guardado en esta ciudad que presume de ser la joya del norte. Pero donde el conservadurismo se esconde tras fachadas modernistas. Recuerdo nuestra primera cita oficial, una cena en el aquelarre. Con vistas al mar embravecido. Donde brindamos por nosotros con un albariño que sabía a promesas. Él me tomó la mano bajo la mesa. Y por un segundo. El mundo se redujo a ese roce. Pero incluso entonces. La sombra acechaba. Un camarero. Un tipo mayor con acento guipuzcoano. Nos miró de reojo al servir el postre. Y yo retiré la mano como si quemara. Santiago lo notó. Por supuesto.
Pablo. No puedes vivir así. El amor no es un crimen. Tenía razón. Pero el miedo es un tirano sordo. Mi infancia en el pueblo había sido un rosario de lecciones implícitas. Los chicos juegan al fútbol. No a las muñecas, los hombres no lloran. No se tocan así. Mi primer crush. Un compañero de instituto con ojos verdes como el Ebro. Terminó en un puñetazo en el baño escolar cuando me pillaron mirándolo demasiado. Friki de mierda. Me escupió. Y yo me tragué la sangre y el deseo. En Bilbao. La universidad fue un respiro, fiestas en el Guggenheim. Besos anónimos en las sombras. Pero Santiago me hizo querer más. Querer para siempre. Y eso me aterrorizaba. Ahora. Después de esa noche. El deseo había mutado en algo más afilado, necesidad. Le mandé un mensaje al tercer día, ¿cena esta noche? Solo para hablar. Su respuesta fue inmediata, en mi piso. Trae vino. Llegué con una botella de Rioja y el corazón en la garganta. Él abrió la puerta en pantalones de chándal y camiseta vieja. El pelo húmedo de una ducha reciente. Oliendo a jabón y a hogar. Cenamos en la mesa de la cocina, ensalada de bacalao y pan crujiente. Y la conversación fluyó fácil al principio, chismes de amigos comunes. El último escándalo en el ayuntamiento por el urbanismo en la playa. Pero pronto. Como siempre. Volvimos a lo nuestro. ¿Qué quieres de mí? ¿Santiago? Pregunté. Dejando el tenedor con un tintineo. Él me miró fijamente. Sus ojos marrones como el chocolate amargo que tanto le gustaba. Quiero que seas libre. Pablo. Que dejes de esconderte. Porque si no lo haces, nos destruiremos mutuamente otra vez. Sus palabras eran un espejo cruel, reflejando mi cobardía. Le conté entonces sobre la llamada de mi madre esa mañana, hijo. Tu padre está mal del corazón. Ven a casa para Navidad. Y trae a alguien. Por favor. Alguien que nos haga felices. El alguien era código para una mujer. Para normalidad. Para el sueño que ellos tejían desde que nací. Santiago se levantó. Rodeó la mesa y se arrodilló a mi lado. Tomándome las manos. Diles la verdad. Pablo. Diles que me quieres. O al menos. Que me quisiste. Lágrimas rodaron por mis mejillas. Calientes y traidoras. Lo besé entonces. Un beso desesperado que sabía a sal y a vino tinto. Terminamos en el sofá esta vez. Con la tele parpadeando olvidadas noticias. Sus manos explorando mi cuerpo como si fuera un territorio reconquistado. Me penetró despacio. Susurrándome al oído, eres mío. Pablo. Siempre lo has sido. Y en ese momento, bajo su peso, me creí invencible. Orgásmico. Liberado. ¿Entero? Pero la mañana trajo la resaca emocional. Desayunamos café solo y tostadas con tomate. En silencio cómodo al principio. Luego. Él dijo, ven conmigo a una marcha el sábado. La de orgullo en la playa. Solo para que veas que no estás solo. Me reí. Nervioso. Santiago. Eso es. Demasiado. Mi familia ni siquiera sabe que existo de verdad. Él no insistió.
Pero vi la decepción en su mandíbula tensa. Salí de allí con un beso en la puerta y una promesa vaga de volver pronto. Caminé por la parte vieja. Entre turistas con cámaras y locales apresurados hacia el trabajo. Sintiendo el peso de su oferta como una mochila invisible. Esa semana, el dique se acumuló. En el trabajo, mi jefe me felicitó por un diseño para una campaña de turismo LGBTQ, irónico. Pensé. Mientras fingía entusiasmo. Eres un crack. Pablo. Esto va a romperla en las redes. Sonreí. Pero por dentro bullía, ¿cuánto tiempo más podría fingir ser el aliado perfecto sin ser yo mismo? Llamadas a casa se volvieron más frecuentes. Mi madre con voz trémula, tu padre tose mucho. Pablo. Ven. Por favor. Y Santiago. Con sus mensajes gentiles, piensa en lo de la marcha. Te recojo a las 6. El viernes. Cedí un poco. Fui a su piso de nuevo. Esta vez con la excusa de devolverle un libro que había olvidado en mi casa, una novela de Almudena Grandes sobre amores prohibidos. Claro. No hablamos mucho, el sexo fue el lenguaje principal. Urgente y crudo. Con unas clavadas en espaldas y mordiscos que dejaban marcas. Después. Tumbados sudorosos. Me confesó, he estado saliendo con alguien. Nada serio. Pero. Me hace sentir vivo. El mundo se detuvo. ¿Quién? Pregunté. Voz ronca. Un tipo del banco. Hetero curioso. Dice. Pero no es como tú. Pablo. Nadie lo es. Celos. Un ácido que me corroía. No por el otro. Sino por lo que representaba, que él avanzaba mientras yo me estancaba. Entonces. ¿Por qué me llamas? Espeté. Incorporándome. Él suspiró. Pasándose una mano por el pelo. Porque te amo. Joder. Y odio verte ahogarte en tu propio miedo. Nos vestimos en silencio. Y cuando salí, la lluvia había parado. Dejando charcos que reflejaban las luces de los faroles como espejos rotos. El sábado llegó como una sentencia. Me quedé en casa. Mirando por la ventana como la ciudad se vestía de colores para la marcha. Imaginé a Santiago allí. Con una bandera arcoíris al hombro. Riendo con desconocidos que no cargaban mi equipaje. Lloré entonces. Por primera vez en meses. Un llanto feo y entrecortado que me dejó exhausto. Al día siguiente. Su mensaje, no viniste. Entiendo. Pero no pares de intentarlo. ¿Por ti? No respondí. En cambio, compré un billete de tren a Pamplona para Navidad. Tenía que enfrentar a mi familia. Aunque solo fuera para medir la profundidad del abismo. Pero el destino. Caprichoso como el viento del norte. Tenía otros planes. 2 días después. Mientras caminaba por el muelle del puerto. Con el olor a pescado fresco y algas en el aire. Vi a mi primo Iñaki. De visita por negocios. Me abrazó efusivo, Pablo. ¿Qué tal? ¿Tío? Oye. ¿Vienes a la cena familiar esta noche? Tu madre insistió. Asentí. Tragando saliva. Era ahora o nunca. O tal vez. Solo un paso más hacia el precipicio.
La cena familiar en Pamplona fue un ritual asfixiante. Como siempre, la casa de mis padres en el casco antiguo, con sus vigas de madera crujiendo bajo el peso de generaciones. El aroma a cordero asado invadiendo cada rincón. Y las voces altas discutiendo sobre el Athletic o el precio del pan. Mi padre presidía la mesa. Su tos ronca puntuando las anécdotas. Mientras mi madre revoloteaba sirviendo vino y sonrisas forzadas. Mi hermana, con su marido y el bebé en brazos. Era el cuadro perfecto de lo que se esperaba de mí. Y yo, sentado al final, removiendo el plato con el tenedor. Sentía el secreto como una piedra en el estómago. Iñaki, mi primo, no paraba de pincharme, ¿y tú? ¿Pablo? ¿Alguna novia en esa San Sebastián tan moderna? Dicen que allí todo es fiesta y mar. Reí. Un sonido hueco que nadie notó. Nada serio. Ya sabes. Pero sus ojos, astutos como los de un zorro, se detuvieron en mí un segundo de más. Más tarde. En la cocina. Mientras lavábamos platos. Me acorraló, oye. Pablo. ¿Todo bien? Pareces. No sé. Ausente. Dudé. El agua caliente quemándome las manos. ¿Recuerdas a ese amigo tuyo de Bilbao? ¿El que era? Ya sabes. Diferente. Su voz bajó. Como si pronunciara una maldición. Asentí. Corazón acelerado. Santiago. Sí. Iñaki silbó bajo. Pensé que erais más que amigos. Mi mujer lo dijo una vez. Después de veros en una foto. El mundo se inclinó. ¿Y qué dijiste tú? Se encogió de hombros. Nada. Es tu vida. Pero sí es eso. Cuéntaselo a tu padre antes de que sea tarde. Él te quiere. Pablo. Salí de allí a medianoche. Conduciendo de vuelta a San Sebastián con la radio apagada y la cabeza zumbando. Llamé a Santiago desde un área de descanso cerca de Vitoria. Voz temblorosa, necesito verte. Ahora. Él no preguntó por qué, solo dijo, ven. Te espero despierto. Llegué al amanecer. ¿Exhausto? Y él me abrió la puerta con una manta sobre los hombros y café humeante. Le conté todo, la cena. Iñaki. El abismo que se abría bajo mis pies. Él escuchó. Asintiendo. Y cuando terminé, me abrazó fuerte. Es el primer paso. Pablo. El más duro. Pero el primero. Esa semana, el dique se volvió palpable. Empecé a notar las grietas en mi rutina, en el gimnasio. Un compañero me guiñó el ojo en la ducha. Y por primera vez, no desvié la mirada con vergüenza. En el trabajo, propuse un diseño más audaz para la campaña LGBTQI. Incorporando siluetas de parejas del mismo sexo besándose contra el fondo del peine del viento. Mi jefe aplaudió, revolucionario. Esto va a volar. Y voló. En redes. Con comentarios que iban desde por fin visibilidad hasta los inevitables trolls, mariconadas en mi ciudad. ¡Qué asco! Los leí todos. Cada uno un pinchazo. Pero no borré nada. Era como si, al exponerme, estuviera ensayando para la gran revelación.
Santiago se convirtió en mi ancla. Nuestros encuentros eran rituales, cenas improvisadas en su piso. Con vino y jazz suave de fondo, paseos por la playa al atardecer. Manos entrelazadas cuando nadie miraba, noches de sexo que exploraban límites nuevos. Con velas y aceite. Susurrando fantasías que antes me avergonzaban. Dime qué quieres. ¿Pablo? Gemía él. Y yo. Liberado. Respondía, todo. A ti. Sin filtros. Pero bajo la pasión. La sombra crecía. Él mencionaba cada vez más a ese otro. El hétero curioso del banco. No como amenaza. Sino como recordatorio, no quiero ser tu secreto eterno. Pablo. Merecemos más. Navidad se acercaba como un tren sin frenos. Mi madre llamó de nuevo, Pablo. Tu padre empeora. Ven solo si no puedes traer a nadie. Pero ven. Organicé el viaje. Pero esta vez. Le dije a Santiago, ven conmigo. Como mi pareja. Sus ojos se iluminaron. Pero luego dudó. ¿Estás seguro? No quiero ser el detonante de una bomba. Lo estaba. O al menos lo fingía. El día 24. Subimos al tren en la estación de Amara. Con una botella de cava escondida en la mochila y nervios que nos hacían bromear torpemente sobre villancicos queer. Pamplona nos recibió con nieve ligera. Las murallas iluminadas como en un cuento navideño retorcido. Mi familia. Reunida en la casa. Nos miró con curiosidad cuando entramos, yo primero. Santiago detrás. Su mano rozando la mía en un gesto de apoyo invisible. Este es Santiago. Un amigo de San Sebastián. Mentí al principio. Voz firme pero corazón desbocado. La cena transcurrió en tensión, risas forzadas. Preguntas inocentes sobre su trabajo. Mi padre tosiendo y brindando por la familia unida. Pero bajo la mesa. La mano de Santiago en mi rodilla era un faro. Fue después de los postres. En el salón con el Belén encendido. Cuando explotó. Mi madre. Recogiendo platos. Comentó casualmente, Santiago. ¿Tienes novia? Eres guapo. No me digas que estás solo. Él sonrió. Educado, no. Señor. Estoy con alguien especial. Silencio. Mis ojos se clavaron en el suelo. Mi padre carraspeó, bueno. ¿Y ese alguien? ¿Es de fiar? Santiago me miró entonces. Una pregunta muda. Tomé aire. El mundo reduciéndose a ese instante. Sí. Papá. Es de fiar. Porque ese alguien soy yo. El silencio fue ensordecedor. Mi madre dejó caer un plato. Que se rompió en mil pedazos como mi ilusión de normalidad. Mi padre se puso pálido. La tos convirtiéndose en un jadeo. ¿Qué coño dices? Pablo. Rugió. Pero su voz se quebró. Mi hermana se levantó. Bebé en brazos, mamá. Iñaki. En la esquina. Solo asintió. Como si lo hubiera visto venir. Santiago intentó intervenir, señor. Lo sentimos. Pero mi padre lo cortó, fuera de mi casa. Los dos. Corrimos bajo la nieve. El frío mordiendo como dientes. ¿Hasta el coche?
Lágrimas heladas en mis mejillas. Pero también algo nuevo, alivio. Crudo y sangrante. De vuelta en San Sebastián. En su piso. Nos derrumbamos. Sexo no. Esa vez, solo abrazos y sollozos. ¿Lo hiciste? ¿Pablo? Murmuró él contra mi pelo. ¿Lo hice? Respondí. Pero el precio ya se cobraba, llamadas ignoradas de mi madre. Un mensaje de mi padre, no vuelvas hasta que arregles esto. El rechazo dolía como un desgarro. Pero en los brazos de Santiago. Por primera vez. Me sentía entero. Las semanas siguientes fueron un purgatorio lento. San Sebastián. Mi refugio eterno. Se volvió claustrofóbica, cada esquina recordaba una mentira pasada. Cada ola en la concha parecía susurrar fracaso. En el trabajo. La campaña LGBTQI fue un éxito. Pero los comentarios anónimos me perseguían, ese diseñador debe ser uno de ellos. ¡Qué asco! Los leía en el metro. De camino a casa. Sintiendo el escrutinio invisible de extraños. Mi jefe me dio una palmada en la espalda, estás en racha. Pablo. ¿Inspiración nueva? Sonreí. Pero por dentro. La victoria sabía a hiel. Santiago era mi salvavidas. Pero incluso él empezaba a agrietarse. Nuestras noches. Antes fuego puro. Se volvían conversaciones tensas alrededor de una botella de vino. Tu familia te llamará. Pablo. Dale tiempo. Decía él. Pero sus ojos traicionaban la duda. Y el otro. Ese hétero curioso. Resucitaba en menciones casuales, hablé con él hoy. Me preguntó por ti. Celos míos. Ahora mutuos. Envenenaban el aire. Una noche. Después de una discusión tonta sobre quién lavaba los platos. Explotó, ¿por qué no me eliges del todo? ¿Pablo? ¿Por qué sigues mirando atrás? Lo empujé contra la pared. Rabia ciega, porque me destrozaste al irte primero. Porque tú, libertad, me haces sentir como un cobarde. Nos besamos entonces. Violento. Dientes chocando. Uñas rasgando piel. Un sexo que era más castigo que placer. Pero el verdadero golpe vino de donde menos lo esperaba, mi hermana. Llamó un mediodía. Voz temblorosa, Pablo. Mamá está destrozada. Papá no habla. Ven. Por favor. Solo tú. Dudé. Pero el lazo sanguíneo tira fuerte. Fui solo. Dejando a Santiago con una nota, vuelvo pronto. No te preocupes. El tren a Pamplona fue un borrón de campos nevados y dudas. En casa. El ambiente era fúnebre, mi padre en el sillón. Mirando la tele sin ver, mi madre. Ojeras profundas. Ofreciéndome café con manos temblorosas. Hijo. ¿Es verdad lo que dijiste? Asentí. Garganta seca. Sí. Mamá. Amo a un hombre. A Santiago. Ella lloró entonces. Un llanto silencioso que partía el alma. Mi padre. Por fin. ¿Habló, Pablo? Esto no es normal. La iglesia dice. Lo corté, papá. La iglesia no vive mi vida. Yo sí. Y duele.
Pero es la verdad. Hablamos horas. Palabras afiladas como cuchillos, sus miedos a la vergüenza vecinal. Mi rabia por años de silencio cómplice. Al final. Mi madre me abrazó, te quiero. Hijo. Pero dame tiempo. Mi padre solo gruñó, no lo traigas aquí todavía. Salí con una tregua frágil. Como cristal agrietado. De vuelta. Le conté a Santiago todo. Esperando consuelo. Pero él estaba distante. Con una copa en la mano y mirada perdida. Me alegro por ti. Dijo. Pero sonaba hueco. Esa noche. Durmió en el sofá. Al día siguiente. Confesó, el otro. Volví con él. No es amor. Pero es fácil. Sin dramas familiares. Sin secretos. El suelo se abrió bajo mis pies. ¿Por qué ahora? Justo cuando avanzo. Lágrimas suyas. Por primera vez, ¿por qué te veo sufrir? Pablo. Y no puedo cargar con eso. Mereces alguien que no te haga dudar. Me fui de su piso esa tarde. Caminando sin rumbo por Gros. La lluvia convirtiendo las calles en ríos. Llamé a un amigo de la universidad. Un gay declarado que vivía en Bilbao, ven. Pablo. Necesitas distancia. Pasé el fin de semana allí. Bebiendo en bares del casco viejo. Bailando en una discoteca donde cuerpos como el mío se rozaban sin pudor. Por primera vez. Follé con un desconocido, un tipo alto. Con tatuajes y risa fácil. Y fue liberador. Vacío a la vez. No era Santiago. Pero me recordó que el mundo no acababa en él. Regresé a San Sebastián cambiado. O al menos. Intentando. Bloqueé su número. Borré fotos. Me apunté a un grupo de apoyo LGBTQ y en el centro cívico de Inchaurrondo. Las reuniones eran crudas, hombres como yo. Contando historias de rechazos familiares. Amores tóxicos. Intentos de suicidio. Una noche. Un chico de 30. Con cicatrices en las muñecas. Dijo, el amor propio es el ex más difícil de dejar. Resonó en mí como un trueno. Pero el destino. Ese cabrón. No me soltaba. Una semana después. En el supermercado de la Brecha. Lo vi, Santiago. Con bolsas en las manos. Ojeras más profundas. Nuestros ojos se cruzaron. Y el tiempo se detuvo. Pablo. Murmuró. No. Dije. Voz firme. Déjame en paz. Me fui. Pero el corazón latía desbocado. Esa noche. Solo en mi piso. Lloré por lo que perdimos. Pero también por lo que ganaba, espacio para respirar. El invierno avanzaba. Y con él. Mi transformación. Corría más lejos por la playa. Diseñaba proyectos personales, un cómic sobre un chico gay en el País Vasco. Crudo y sin filtros. Mi familia llamaba esporádicamente, mi madre. Con voz más suave, mi padre. Con gruñidos que ocultaban cariño. Y Santiago. Se convirtió en un eco. Un recordatorio de que el amor. Cuando duele. Enseña a volar solo. La primavera llegó a San Sebastián como un suspiro tardío, cerezos en flor a lo largo del Urumea.
Turistas inundando el bulevar con sus risas despreocupadas. Y un sol que por fin calentaba la piel helada del invierno. Para mí, era el momento de renacer. O al menos de intentarlo. El grupo de apoyo se había vuelto mi segunda familia. Reuniones semanales en un sótano con olor a café rancio y esperanza cruda. Donde compartíamos victorias pequeñas, un beso en público sin temblar, y derrotas grandes, un padre que colgaba el teléfono al oír gay. Allí conocí a Miquel. Un profesor de euskera de 35. Con barba recortada y ojos que veían más allá de las máscaras. No era amor a primera vista. Sino curiosidad, alguien que escuchaba sin juzgar. Que compartía sidra en bares de Gros sin presiones. Santiago. Mientras tanto, se desvanecía en el fondo. Oí rumores, a través de un amigo común, de que había roto con el otro. Que volvía a pintar furiosamente. Lienzos abstractos de azules tormentosos que evocaban el mar en furia. Lo vi una vez. De lejos. En el festival de cine, su silueta en la multitud del Cursal. Riendo con un grupo. Y sentí un pinchazo. No de dolor. Sino de cierre. No lo busqué. En cambio, me enfoqué en mí, terapia con una psicóloga en el centro. Sesiones donde desentrañaba el nudo de mi infancia. El miedo inculcado como un virus. Mi familia avanzaba a paso de tortuga. Mi madre vino a visitarme en abril. ¿Sola? Con una cesta de talos y una excusa endeble, quería ver tu piso. Paseamos por la Concha. El sol filtrándose a través de las nubes. Y al fin habló, Pablo. He estado leyendo. Sobre vosotros. En Internet. No lo entiendo todo. Pero te quiero. Y a ese Santiago. Si te hace feliz. Lágrimas mías. Su mano en mi brazo. No mencioné que ya no estábamos juntos. Pero era un puente tendido. Mi padre tardó más, una llamada en mayo. Voz ronca, hijo. El médico dice que el corazón aguanta si no hay estrés. Ven a comer un domingo. Fui. Con Miquel en mente pero solo en el coche. Almorcé cordero con ellos. Hablamos de fútbol y del tiempo. Y al despedirnos. Mi padre me abrazó torpe, sé valiente. Pablo. Como tu abuelo en la guerra. Con Miquel. Todo fluía natural. Nuestra primera cita, pinchos en el puerto. Con vistas a los barcos balanceándose. Y risas que no forzaba. Él contaba anécdotas de alumnos rebeldes. Yo de diseños locos, sus manos grandes cubrían las mías sin drama. La primera noche juntos fue en su piso en Amara. Con euskera susurrado en la oscuridad y un sexo tierno. Exploratorio. Sin la urgencia rabiosa de Santiago. Eres precioso. Murmuró después. Trazando círculos en mi pecho. Y por primera vez. Lo creí sin reservas. Pero el pasado no muere fácil. Una noche de junio. Durante el Tamborrada, el desfile de tambores que sacude la ciudad como un pulso colectivo. Recibí su mensaje, Pablo. Estoy en el bar de la Plaza de la Constitución. Solo una copa. Por los viejos tiempos. Dudé. Miquel durmiendo a mi lado después de una cena romántica. Pero la curiosidad, o el masoquismo, ganó. Fui. El ruido de tambores retumbando en mis costillas como un corazón prestado. Lo encontré en una esquina. Con una caña a medio beber y ojos rojos. ¿Te veo bien?
dijo. Voz pastosa. Feliz. Asentí. Pidiendo una cerveza para mí. Hablamos de todo y nada, el festival. El tiempo. Amigos perdidos. Luego. El meollo, siento haberte dejado. Pablo. Fui un cobarde. Ese otro. Fue un error. Su mano rozó la mía sobre la barra. Un eco de intimidad pasada. Sentí el tirón. Pero también la fuerza nueva, Santiago. Fue real. Pero acabó. Tengo a alguien ahora. Me quiero a mí. Él asintió. Lágrimas brillando bajo las luces. Me alegro. De verdad. Nos abrazamos torpe. Un adiós sin promesas. Y salí a la noche vibrante. Tambores marcando el ritmo de mi libertad. El verano trajo calor sofocante y decisiones. Miquel y yo nos fuimos de vacaciones a Biarritz. Cruzando la frontera en bici. Riendo con el viento en la cara. Hicimos el amor en una playa desierta al amanecer. Con el Atlántico rugiendo aprobación. De vuelta. Le presenté a mi familia, una barbacoa en casa de mi hermana. Donde mi padre le dio la mano firme y mi madre le sirvió vino extra. Es un buen chico. Me dijo después ella. Y supe que era verdad. Pero la cicatriz de Santiago perduraba. Un recordatorio sutil. En sueños. A veces volvía, su risa. Su tacto. Despertaba sudado. Pero con Miquel a mi lado. Y elegía el presente. El grupo de apoyo celebró mi salida oficial con aplausos. Y empecé a escribir un blog anónimo sobre ser gay en el norte de España. Crudo. Con viñetas de mis diseños. Lectores respondían, gracias por mostrar que no estamos solos. Otoño pintó la ciudad de ocres. Y con él. La madurez. Santiago me escribió una vez más, vi tu blog. Orgulloso de ti. Respondí, gracias. Sé feliz. Bloqueé de nuevo. No por rencor. Sino por paz. El año giró como las mareas de la Concha, subidas y bajadas. Pero siempre avanzando. San Sebastián en invierno recuperó su manto gris. Pero yo ya no me hundía en él. Miquel y yo nos mudamos juntos a un piso luminoso en el antiguo. Con balcón al mar y paredes llenas de mis dibujos, parejas entrelazadas. Olas rompiendo barreras. Nuestras mañanas eran rutina dulce, café compartido. Besos perezosos antes del trabajo. Él enseñaba euskera con pasión. Yo diseñaba campañas que ahora gritaban autenticidad, una para el orgullo vasco. Con eslóganes como Gaurrera. Sin miedos. Mi familia se integró lento pero seguro. Navidad ese año fue en San Sebastián, mi madre cocinando marmitaco en nuestra cocina. Mi padre gruñendo aprobación ante un partido con Miquel a su lado. Buen yerno. Murmuró una vez. Y todos fingimos no oírlo para no romper el hechizo. Mi hermana trajo al bebé. Que gateaba riendo. Y por primera vez. El futuro no parecía una amenaza. Santiago reapareció en primavera. No como amante. Sino como cierre. Me lo encontré en la exposición de su madre en el Tabacalera, lienzos vibrantes de paisajes queer. Con figuras entrelazadas contra fondos de Bilbao y Donosti. ¿Pablo? Dijo. Con una copa en la mano y una sonrisa genuina. Estás radiante.
Charlamos como viejos amigos, su nueva exposición en Madrid. Mi blog que ahora tenía miles de seguidores. Encontré a alguien. Confesó al fin. Un artista. Me hace pintar de nuevo. Me alegré. De verdad, mereces eso. Nos despedimos con un abrazo casto. Y salí a la noche estrellada, sintiendo el peso levantado. La vida no es un final de película, hay días grises. Discusiones tontas con Miquel sobre quién paga la luz. Llamadas de mi padre con toses que preocupan. Pero en esos momentos, miro al mar desde el balcón. Olas eternas chocando contra rocas. Y sé que sobreviví. El amor gay. En esta tierra de vascos duros y cantábrico indómito. No es fácil. Pero es real. Me salvó a mí mismo primero. Y eso bastó. Ahora, corriendo por la playa al alba, con el sol tiñendo el agua de oro, me pregunto, ¿y si no hubiera ido a su casa aquella noche? ¿Seguiría ahogándome en secretos? La respuesta es un eco en el viento, no importa. Porque al final, el deseo no mata, libera. Y yo, por fin, soy libre. ¿Cuánto tiempo más fingirás tú, lector? El mar no espera.